Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. An exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller spille mär mat iech Pokémon Karmesin duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 14. Sou, lescht Kéiers do hate mer jo soss hei den éischte Stäreboss jo besiegt. Wou si mer elo mol drun? Ok, dat heescht eis nächste Step ass dann hei Garafosa Arena oder hei erëm een vum Pfad der Legenden, den Brutzelweg, pardon, Brutzelwüste. Hm, ok. Dat, dat steet hei am Text. Ok, eng wëll Kreatur. An hei. Ok, en Arenaleeder fir méi erfueren Traineren. Dat heescht. Ok, mir mussen dann nach e bëssen trainéieren. Setze mer eis dann einfach hei eng Weemarkéierung an dann kënne mer u sech bis dohinner jo gemitterlech reiden. Garafosa City. Mä kucke mer eis mol eng Kéier alles un. Ok, gesäit ee richteg dass dat alles mat Waasser ass, sou alles am Thema Waasser. An dat doten hei ass wéi e Lift. Ok, cool. An da si mer elo eng Ebene méi héich. An direkt hei beim Arena. Da wat kucke mer soss eng Kéier op der Quinte. Mir hunn hei relativ vill Buttiker. Von den Socken. Okay. Kucke mer eis mol eng Kéier hei einfach direkt mol ëm. Nee, hei war net wierklech esou mäi Stil dobäi. Wéi gesot, vläit fannen ech am von den Socken vläit éischter eppes. Ok, ech mengen dat war grad den Arenaleeder. Jo, naja. Ech wollt éischter elo an de Buttik goen. Okay. Oh, dat huet en awer coole Portemonnaie. Ok, wou ass en hin? Puerto. Ah, carrément. Naja, da setze mer dat als Zielort an da maache mer et ganz séier. Geronimo! Ah, nee, sorry, ech hat geduet, ech kéint hei einfach erofsprangen, mee hei ass u sech, wou de Lift kënnt. Dann awer. Mee awer soss, wéi gesot, déck schéin u sech. D'Waasser, wat hei d'Mauer erofkënnt, eropgeet. Also nee, wa mer méi no gesinn, gesi mer, datt et jo wuel erof kënnt, mee awer esou duerch déi Beweegungen, déi dra sinn, richteg schéin gemaach. A wéi et ausgesäit, ass dat ganzt Duerf domadder, also all Ebene huet dat dote fir erof. Na, da gi mer emol lass. Da kënne mer jo erofsprangen. Kucke mer eis hei de Radar och mol un. Na, nee. komme fir de Moment nach net erop. Oh, e Mistkäfer-Pokémon. Oh, schon direkt Level 26. Okay, okay. Dat war elo net wierklech. Ech wiessele mol léiwer. Aha. Op wie wiesselen? Dat ass elo. Huele mer einfach mol e Kampf-Pokémon. Okay, dat war net effektiv. Probéiere mer mol eng Kéier eisen Lokroko. Vläit ass hie jo Käfer Buedem oder Käfer. Okay. Na wat. Ähm, hu mer nach vielleicht Pflanze-Pokémon, déi wären. Oh, mir haten hei e Meekel. Den tausche mer dann hei mol eng Kéier géint eise Stee-Pokémon. An dann hätte mer hei nach esou e Käfer. Maache mer einfach e puer där Käferen, vue que dass se jo héije Level hunn. Ok, schued, ech hat elo geduet et wär méi effektiv. Standpauke, na da kucke mer mol eng Kéier. Wéi gesot, komm mir iwwerloossen d'Team erëm d'Decisioun ze huelen, andeems mer X drécken. Hie wëll gär Standpau, also Tackle vergiesse fir Standpauke. Ok. Dee Pokémon gesäit och richteg cool aus. Komm, mer fänken en dann einfach mol. Taforgita. Naja, vue que dass et en Hummer huet. Oh! Ok, vue que dass et en Hummer huet, wäert et och bestëmmt Metall sinn. Oh, ok. Ups. Dat war elo schued. Mee dohannen ass nach eent. Ah, wat? Hei ass nach eng méi kleng Entwécklung. Forgitta. Ok. Ma mer probéieren et einfach direkt ze hänke mat engem Hyperball. Top. Oh, esouguer Fee aus Stol. Leeë mer et mol eng Kéier elo fir d'éischt an d'Box eran. Ah, schued. Falls mer elo awer vum Sandstuerm getraff ginn. Ok, nee. Maja, da géif ech soen, hu mer jo elo jiddwerengem praktescherweis e Level bäiginn. Kéinte mer jo esou lues da weidergoen. Mee mir mierken, dass mer mussen trainéieren. Do ass wierklech en Defizit vu 5 Levelen. Ok, da geet et jo hei erof. Wow, schwaarz Taurussen. Ok, mir haten u sech missten hei duerch déi Höhl hei kommen. Ok, maache mer dat herno wa mer zeréck ginn. Donphan an Pampien. Dat maache mer séier, well wéi gesot, ups, Zombirissen. Wéi gesot, well mir hu säi Portemonnaie, dat heescht ouni Portemonnaie kann een och näischt akafen. E Kampf, nee komm mer fänken en direkt. Voilà, Zombiris wollt gäre mat eis kommen. Natierlech huele mer e mat. Puerto Marinedo. Ah, do ass se jo. Ah, okay, kloer, mir bleiwen einfach niewendru stoen. Also, fir d'éischt komme mer hei mol an d'Pokémon Center eis heelen. Wéi gesot, wann der dat net mat, da kënnt der och net heihinner fléien. Puerto Marinedo. Willkommen, seet hien eis. Ok, dat heescht hei ass scho wierklech e mega Marché. Ech huele mol un, dat wäert dann alles esou do an der Mëtt sinn, wéi mer et och vun eiser Welt kennen, soen ech einfach mol esou. Hëpp, sprange mer einfach mol, tack, hei erover. Markt von Puerto Marinedo, genau. Naja, kucke mer mol eng Kéier. Ah, do ass se jo. An huet eréischt elo bemierkt, dass säi Portemonnaie fort ass. Na wéi krass. Ech wollt him just de Portemonnaie ginn, net elo direkt hei e Kampf unzettelen. Mee bon, esou kënne mer och direkt gesinn, wéi staark, oh wann ech elo schonn de Boyelin gesinn. An mir hunn eis, dach mir haten eis geheelt. Level 28, ooh. A fort si mer. Ah, net ganz, mee voilà. Dat hätt mer misste kloer sinn, dass hei iergendzwousch nach esou e Waasserkampf géif bevorstoen. Schued fir de Lokroko. Naja, da brénge mer elo mol Pikachu eran. Problem ass, do si praktescherweis, nee do sinn 9 Levelen Ënnerscheed. Oh, dat ass guer net gutt dat. Dat ass ganz a guer net gutt dat. Ja. Ech fäerte ganz, dass dat doten net dat déi beschten Idee vun eis war. Mir hätten awer sollte méi trainéieren, wou mer schonn um Bierg gesinn hunn, dass mer eng Differenz hate vu 5 Levelen praktescherweis. Hm. Ech fäerte ganz, dass seng nächst Attack eis kéint ausknocken. Probéiere mer einfach mol. Ja. Wéi gesot, ech mengen dat war e ganz schlechte Choix direkt heihinner ze kommen. An dat just wéinst engem Portemonnaie, wuel verstan. Ech mengen net, datt ech aus deeër Situatioun hei erauskommen. Ech kann elo mol probéieren, weiderhin drop ze bestoen, datt ech mech weiderhin opheelen an datt de Boyelin seng KPe geklaut kritt, bis en da keng méi huet. Voilà. War et dat? Genau. Elo ass Boyelin besiegt. An elo kënnt Scampisto. Ha. Op wat wiesselen? Ok. En huet d'Fäegkeet H2O Absorber. Dat heescht wann e vum Waasser da getraff gëtt, dat misst dann näischt ausmaachen. Ah, meng Hoffnung ass déi ganz Zäit, dass mer e vergëft kréien, virun dass hien eis hei besiegt. Mee de mam Scampisto ass et schonn e bëssen aneschtes. Mer hunn hei schonn esou e gewëssene Virdeel. Ech man nach eng Kéier op him de Supertrank. Wéi gesot, ech hoffen och, dass hien den eenzegen ass, mat deem ech muss kämpfen, soss wéinst dee Portemonnaie do. Ah, nee. Elo mengen ech hunn ech kee méi. Voilà, elo hunn ech nëmmen nach Trank. Mat e bësse Chance. Wat hu mer näischt an de Beere wat méi heelt? Nee. Dann nach eng Kéier an Trank an da probéiere mer unzegräifen. Wéi gesot, et feelt wierklech net vill. Ja, nee, Dreschflegel, keng Chance. Elo hu mer eise Virdeel hei verluer. An dat just well mer eis Items schlecht benotzt hunn. Lo kann een och endlech erëm mat Waasserattacken ugräifen. Ja. Et huet wierklech den éischte Moment schéin ausgesinn, mee ech mengen net. Ech mengen hei hu mer erëm eng Néierlag ze erwaarden. Ja. Ja. An dat just fir e Portemonnaie erëmzebréngen, deen net mol eng Kéier eis gehéiert. Mir wollten net mol de Portemonnaie erëmbréngen. Ech wollt gären am Buttik ronderëm. Voilà, eis gëtt et schwaarz virun den Aen. An mir sinn dann beim leschte Pokémon Center, wéi gewinnt, wou mer u sech waren. Voilà, an leider kréie mer och schonn hei vun der Regie béis Blécker drop geheit, dass mer iwwert der Zäit sinn. En plus hu mer verluer dowéinst. Dat heescht, mer späicheren an voilà, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo, natierlech loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Eise Partner Le Réservoir net vergiessen an wéi gesot, bis déi nächst. Tschüss!